Event aki ta tuma luga diasabra augustus 9 na Culture Café na San Nicolas. Aki nos tambe tin 15 participante cu tambe tin un competencia. Dus may the best win, sea e por tambe ta un Kaiso King of un Kaiso Queen. Ja? E competencia ta mustra hopi fuerte, pasobra den nos 15 participante, nos tin hopi bon calypsonians. Y e premio ta un premio grandioso. Ta 10 mil florin pa ganador. Na unda na banda di dje, su cantica, su areglista y su compositor tambe ta hiba premio. Tambe tin premio pa e miho show, tambe tin premio tambe pa e miho costume. Pa mi conta un tiki di festival, ora mi bisa premio pa e miho show, ta pasobra no obstante, bo tambe scucha e mensahenan cu e calypsonian aki bay trece dilanti pa nos dushi pueblo di Aruba, pero e festival cultural aki tambe tambe tin como parti di dje cada participante cu un cancion original, mester pone un show hunto cu ne. Entonces, e publico lo disfruta inmensamente di calypso, di bon lyrics, bon musica y hunto cu ne e mensahe hunto cu un show. Mi ta kere cu nos tambe mira calypso di berabera di un bachi nobo y cu un futuro grandi tambe hunto cu ne. Y nos ta super emociona di parti di Stichting Musica di por a welcome 5 Calypsonian on board pa e festival aki, Calypso Showdown. Manera nos conoce historia di Calypso, su origen ta unda nan ta bin dilanti y nan ta vocifera nan mes durante e mensahenan positivo of tin biaha critico. Pero durante di reglanan di nos festival, nos mensahenan cu nos ta allowed, dus di parti di rules and regulation ta no ofensivo. Dus ningun cantica mag di ta ofensivo na nomber di persona, ni nada asina. Y nos mes, como Stichting Musica, mi ta kere nos ta boga pa trece semper positivismo pasobra cultura di Aruba ta bisa pa su mes. Nos mester fortalece, nos mester duna e calypso aki tambe su forsa y su caminda pa asina durante henter un aña bo por scucha y disfruta di mensahenan di nos calypsonians, sea bo ta hari di dje of bo ta bisa bon bisa. Nos ta hopi orguyoso di por logra tin 5 participante cu a inscribi y pa ta hopi honesto cu bo, ainda tin pregunta, pero nos no por tuma mas. Pasobra nos ta limita na un horario pa cuminsa y cera e festival. Hunto cu ne, nos tambe tin tambe mas o menos un 5 artista invita cu no ta competi, cu tambe trece un clasico local, dus esey significa cu e artista sea cu nos invita ta trece un clasico di dje mes of por canta un clasico di un personahe artista di Aruba. Dus esey tambe ta programa tambe durante e festival anochi.